ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯑꯔꯨꯕ ꯈꯨꯜꯂꯧ ꯁꯦꯟꯃꯤꯠꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯃꯦꯟꯠ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯥꯡꯒꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯆꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦ ꯀꯪꯂꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯂꯣꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯌꯣꯛꯈꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯔꯛꯄ ꯐꯪꯖꯔꯛꯄ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔु ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯃꯥꯏꯅꯧ ꯀꯌꯥꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯔꯣꯜ ꯁꯨꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯅꯕ ꯈꯛ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯀꯌా ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯈꯨꯜꯂꯧ ꯁꯦꯟꯃꯤꯠꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯑꯅꯤꯗ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯜ ꯃꯔꯤꯗ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯃꯉꯥꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯇꯔꯨꯛꯇ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜ ꯇꯔꯦꯠꯇ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡ ꯅꯤꯄꯥꯟꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯗ ꯃꯥꯄꯜꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯅꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯂꯜ ꯈꯨꯟꯗꯦ ꯅꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯅꯔꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯆꯥꯖꯩ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯅ ꯃꯨꯟꯒꯗꯧꯔꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯎꯒ ꯋꯥ ꯁꯣꯛꯅꯩꯌꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯖꯔꯛꯑꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯇꯣꯂꯣꯏ ꯐꯩ ꯃꯃꯩ ꯄꯨꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯩꯗ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯌꯦ ꯐꯝꯊꯣꯜ 3 ꯁꯨꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯈꯜ 3 ꯍꯩꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ 3 ꯁꯨꯒꯅꯤ ꯋꯥ ꯈꯠꯅꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛ ꯊꯨꯡꯒꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯀꯨꯡꯉꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯊꯩꯗꯣꯛꯎ ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯒ ꯁꯥꯒꯩꯒ ꯉꯥꯏ ꯁꯦꯟꯒ ꯏꯆꯥꯛ ꯏꯔꯜꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯦꯝꯕꯤ ꯁꯥꯕꯤꯔꯤ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯇꯥꯡꯖꯩ ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯅ ꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏ ꯃꯄꯣꯛꯇꯤ ꯐꯩ ꯅꯨꯄꯤ 2 ꯀꯥꯏꯅꯒꯅꯤ ꯂꯪꯐꯩ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯛ ꯈꯪꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯒꯅꯤ
lainadi laitingi mawongni punsi asimagi manungda potjay sana lupa na jingba amuktang di soidana manganiya madu mangkrabadi nupi amana laubani nupi adudi hingchabi gumbi nupi ni phanglaroya nangi nasada aruba amalay nangi lai sanamahi gi lamal toli handaki mapoki ningba laitrabadi naan muki mapokda ningamaga khurumdabani aduna nangna ningak pada akaiba piriba asini cheksillu khurum tokjawa ichada nupa nupida setna kainaba nangiba nachak nadal mangiba asina chingba awaba phangliba kayadu asinani yumlai sanamahi khurum tokjawa ichagi mapan chagani ningba pumnamak thongani khango amuk khaminarasi wangburel ipana kari haina pautak paudel pibiribage haiba kayadusu nangna leiba yumphamgi maningda leipung ama leibani santhong maikeida pat kom gumba akutpa mafam lei maduda mikap mirau khol hek tabagum taubane ingkhol adugi makha santhongda leiba phaiye wa khatnabadi ahanbada mina ngamgani ona nangna ngamgani ya icha nupana hana pokani ahal oigani thabak manungda yamna chinba nungaitaba laina ama leigani langpham pharaga mangkhiba langphamna phatraga kalakpa haurakpa lainani nangdi chaba thakpa watloye dolai tongba angamba oigani yamna phaiye khango amuk khaminarasi pakhang bana kari haina pautak paujel pibiribage haiba kayadusu nangasi naha oiringedagi hauna nungai miyok michan phai migi damak wagalli thaujal hai wa khatnabasu nangdana ngami namamda mina ngangba ngamde marup mapangna chali langi mapu oye safam lanphamda amadi khatnabada ming chatli phamthol ahum sugani khoidou chetyada nungsit laimal amalai mibu kigande mina tawwa thabakta thauramda singthana gande aina heli haina chatpa mini pot mangbachu hekta phangalli mingonda wa haibada apanba naide haige ningba wadu hekta haidoi laima ningthau angam athauna sakhang maikhangba mi oya leiriba yumpham adu thaina mina tarame khana nemi awangna tongbane phaiya amuk khangminarasi thangingna kari haina pautak paudel piribage haiba kayadusu wa asidi miga aiga ina isal munaba wani hana mina ngamgani kona nangna ngamgani ya sagegi ichil inau lori yumpham munabagum wani machak maral mathumgi wani nangna ngamgani waruganu nangi lauda iput thokpa lairam ama lei mapam aduda chahi khudingi khayom ayungba ama apaiba ama khayom ani katlu ikada natraga ikumda katlu natrabadi kum khudingi potchai mangani sel thum chatkani awaba langpham tagani ya nangi sagaida kangrupta lai guru sifam nafam khangdaba magi haunaba mathau mangam tawdaba ama leiya madi sorilgi masingda chingni mana nangbu otkhaigi magi mathau mangam tawthokku phagani nahaki nongpok ningthau ipana loiba miniya nongpok ningthau ipabu khurumlaga nungaiba phangani natrabadi khara waganiya nangi yumpham adu kha wangda tawroinai pakhangbagi higaram tubat lei nangna leige hairabadi kha chanthong lomda hanjinna leiyo tawroinai pakhangbabu ira chaduna leiyo yaifaba oigani nungaigani ya
Amuk khaminarasi Sorarel ipana kari haina pauktak pibiribage haibadusu. Nangi wasi nupi nupagi koina samnabagi wani adubu lukra pakra macani masadi yamna phaye lawo nangi pukta apomba kangkhatpa laiman namalai madu ima ipada ahal lamanda haidaba wa haidubadagi taukhibani ahal lamalgi penanaba chakauraga phijon ama honglaga soikiba lankiba kayabu ngapiyu haiduna khurumjau yaifaba oigani phagani nangna wana sujabada mina singthana gande kalak yenthiba yami wa khatnabada nangna ngamgani yumphamdi maningda pung amalai awang thangbada khong ama kari maduda angang nubina amang asoi taurabadi apat anom apom atang taugania khayom chaban piraga hekta phagani makharomda khara thaitharaga layu nungaigania nangna wari badudi nangi yumda uchek ama changkhre madugi mathau mangam tokthokti adunani thabak tawbada tudei irei thangli badu kokthoku sengdoku phagani nungaigani amuk khangminarasi marjingna kari haina pauktak chelibage haibadu nangi langi maru oi tauge ningba thabak pangani nangi nupigi wathok aruba amalai cheksillu angam athau atawa sang oigani mapok thai mina di yengthi nungside nangna leiba yum punsigi manungda amuktangdi maina chakaniya natraga thamoi kaiba machak phangganiya cheksillo ingkholgi mamang thangba sarukta komgumba amalai maduda lamuhi gumba lai amuba ama leibani maningrom thangbada khara hanjinna layu nangi nasada yada chikpa yagi yakhongna chikpa athin arengba gumba laina ama laiya nangi sagaida kanglupta changna mangba sidringaida lamboi khiba gumba ama lai khango mahaki mathau tawthoku usin chaban kathoku phagania yaifaba oigania dongdi amuk khangminarasi panthoibi imana kari haina paujel pibiribage haibadusu nangbu pokpa namadi atopada ongure natrabadi pharuba natraga haina singnaramlaga kaiduna toknaraga nangbu pokpa ipada leibani ningliba wasi iku ibaiga wasokne adusu nangna ngamgani thamnaige natraga nupi longe khalli madu tauruganu mina munkhini kanaroi nangdi wana haurai mina wathai lanthai jinduna ikaiba phange tawi madusu nangna ngamgani nangna hangliba wasidi nupigi wani mau oirabadi nupa ani suraba nupini laisabi oirabadi cheksinna koinaba natraga haina singnaba nupa ani suraba nupini haujichu mahana lepi pukchel hongdriya misak khanglabadi khajai anigi manungda sambru amaga chimbanda sambru amaga thongbani madu nangine laina tambane atei nimugano arembani aduga aruba amana kahi ahumdagi tadana kuiraba wa maina chakpa gumba miga khanananaba waram amalai hono nangnadi ngamgani haibabu kharadi luiya cheksillo pot mangadi sana lupa likkot mathawai pandaba potni phangani waruganu nangi yumda lin ahumlak changkhre changdrabadi mahu panba thodok ahumlak thokre imungi sana mahidu laitare yumgi laina lamlai sare imungda amaga tinaba yadaba khatna chainaba wathok wayamba nanglibadu aduna niya ahal lamalgi lan khunde isagi irosing ipangana mi oigani suba lomba kangani wana haugani toloi phai mamaida yamna nungayu haiba laiya
ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯅ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯕ ꯆꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯐꯩꯌꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯒꯦ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯂꯥꯏꯅꯗꯤ ꯆꯥꯜꯂꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯌꯣ ꯅꯤꯡꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛ ꯊꯨꯡꯒꯅꯤ ꯁꯍꯤ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯑꯔꯥꯕꯕꯨ ꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯒ ꯊꯣꯛꯅꯒꯗꯕ ꯋꯥꯊꯣꯛꯅꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯒꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯇꯩꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯌꯦ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯎꯟꯁꯥꯗ ꯁꯥꯌꯣꯟꯗ ꯆꯤꯛꯄ ꯈꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯌꯥꯏꯔꯣꯡꯒꯨꯝꯕ ꯑꯄꯣꯝ ꯑꯇꯪ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗ ꯄꯟꯕꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯕꯗ ꯕꯦꯔꯥ ꯇꯧꯒꯟꯕ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯨꯝꯈꯣꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯣ ꯏꯔꯣꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯐꯥꯡꯕꯗ ꯈꯌꯣꯝ ꯀꯠꯂꯨ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯇꯣꯜꯂꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯆꯧꯋꯣ ꯐꯒꯅꯤꯌꯦ ꯌꯥꯏꯐꯒꯅꯤꯌꯦ ꯈꯦꯡꯈꯥꯡ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯥꯡꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ 이뚜 이짜 까이나바네 인콜다 윰다 쿠담 삐바니에 윰팜디 농복동에 농축 굿레 아왕 파이에 마두다 꼼 아마 레이바니 아망 아소이 따우라바디 아팟 아뽐 따우가니 마두 따우라바디 카욤 자반 삐라가 꼬까니에 강호 따이벙호 amuk khangminarasi makha tatharakpada ureb hunbagi apha phata khangnanabagi matangda laiwadi hera manik khomba king taguppa chanaphamdi asigi laiwa kanglolasi yum ama sabagi ureb haibadi jatra hunbagi apha phata khangnaba yengnaba laiwa kanglolni yum ama sabagi ureb haibadi jatra hunba loiraga ureb yumbi aduda yenglaga asigi laiwa asi ahumlak sola yengu urep haibadi jatra yumbi aduna niklabadi thawai panba ama nalle haiba khango maikhu karabadi mai chae sahin ngahingi manam namlabadi lai tongba lairena yetba yumbi ni haiba khango amuk khanginarasi salal chatpada sokapan nangadra sigedra haibagi awabadu koknanaba khangdoknanaba laiwadi asangbam wadi hukking kakking ha hing kawe chanaphamdi asigi laiwa kanglolasi salal chatpada yeknaba mayoknabada ai sigedra siroidra haibadu khangnaba yengnaba laiwa kanglolni thangge numit yungbada numitna sengna thokpa matamda asengba phingau setlaga taipang mapubu thamoi nungda chetna thago najaduna khut yeta sana khut oida lupa pairaga asigi laiwa asi solaga mit anina hangatna nongthakta yengu tarang ahangbada kawoi naigi makokta sana sepin khanba ugani urabadi siroye udrabadi siganiye haiba khango yamna arubane ngasigi oinadi matang asida aigi video blog asi loichinjarage asigumba khangbada yamna kanaraba pari purigi oiba kipa ipuna thambiramba mayam ama leiri atai aigi makha tatharakpa video blog ta oina mayam khangminarasi hayum si daba mapu